Hai, salam jumpa. Ketemu lagi di Cimida Channel. Kali ini aku akan share ke kalian cara menghilangkan suara serak karena batuk. Obatnya, sekarang musim hujan ya, pasti banyak yang sakit, banyak yang batuk, suara serak, suara hilang gitu. Apa sih obatnya? Gitu. Udah ke dokter, udah kemana, tapi kok masih aja nggak sembuh-sembuh gitu. Suara serak sampai hilang, ngomong-ngomong aja susah. Kalian penasaran? Stay tune terus deh. Teman-teman, cuaca sekarang kan sering nggak menentu ya, kadang panas, kadang hujan gitu, paginya panas terik, sorenya hujan. Jadi perubahan iklim itu kadang-kadang bikin kita jadinya kondisi tubuh kan jadi nggak fit gitu. Seringnya kadang kita batuk gitu kan, kita demam meriang. Kalau batuk kan suaranya kadang sampai serak, sampai nggak ada suara gitu, kehilangan suara gitu. Suara kita kan susah, kalau mau ngomong susah, tenggorokan sakit atau bagaimana. Sebenarnya itu obatnya gampang banget loh, ya kan? Kita udah ke dokter tapi nggak sembuh-sembuh, padahal di rumah juga ada. Kencur, kalian tahu kan kencur? Kencur bumbu dapur yang biasa kalau kita buat bikin karedok itu kan dipakai kencur, ya kan? Ambil yang kecil aja, dikupas kulitnya, dicuci dulu yang bersih, terus langsung dimakan, dikunyah-kunyah gitu, dikunyah-kunyah, terus airnya itu ditelan. Ampasnya mau ditelan sekalian juga bisa, tapi kalau nggak sanggup ya dibuang aja. Yang penting airnya kencur itu udah masuk ke tenggorokan kita, itu dijamin langsung enak, langsung lega gitu. Oke, kalian boleh coba deh, aku udah sering coba itu, dan langsung suaranya cring, nyaring lagi, asik banget deh. Oke, gampang banget kan, mudah, murah, meriah. Silahkan dicoba deh. Oke. Oh ya, bagi yang belum subscribe, silahkan subscribe dan klik tombol lonceng agar kalian tidak ketinggalan berita dari Cimida Channel. Segitu aja. Sampai ketemu di video selanjutnya.